Tripura People Foundation rona hambai tai khairok mani ang je uko hamjak matai jibaya tharo Tripura People Foundation rona time nai ang no je mansak boroni samung yakare ano boroni je mansak kana sakthare borok subakha ano Bangalore sini ane nogo tukege kuthino kaham kurang kege kuthino ano nogo post herman bagai ang kurang hambai te sibai maya pharo belai ka hambai maro kurang tai Karbook waitia kurang no airport ro thangai receive khaibani bagai receive khaige nogo tuir khaika kaham kurang khayo kwthui kaham kurang khai nogo tuir khaibani bagai Karbook waitia rona hambai marka belai ka hambai marka tai nai sini dit bo je mansak jengno logeroi subamani bagai ang bono belai ka hambai marka tai sopon topon borok je mansak ano logeroi subagai airport pojota borok thangai ano logeroi nogo tir peka kwthui no ko jeman saktare tir pheman nagai belai ka hambai marwo tai Mohindas chairman Mohindas bo chungno je ektari sile khobor khnawi chungno je bini mansak je bini chuksak bo ano chubasu khaban bagai bono belai ka hamai maraka je Tripura sarok tomer rok bo tai nai mohai kewoi Bangalore ro bo samung khaiye mai ke ani phayung ongma hai kewoi norobo abai ke taungdi abai kewoi kono din mo tai nai hamiani bagai ongmani bo hai taungdi bo bi soda bai an khona ani munai ni bumu hingke Elish Tripura hingke angke Tamilaru samung khayo hingke Tamilaru samung khayo bo 1 tarik ko horni tariko bo gotra ongo ni sawo hingke ang phungni 6 ta wono khnaka loge accident ongo nei accident ongo ang phaimalia o dino lang phaimalia mane dino phaimalia ang horni 11 ta wono ang bus kawoi ang bono loger phaika ang bini hospital thangai anislai skang anislai has okil onek kheka okil onek bono busuk ang asuk ke bukhabai busuk ang khabai khubai ke bono asuk hambai markang tangai ba asuk bini duty ya kare bini samu ya kare saya nu ya khayo bo asuk ke bo ani phayung no asuk kaham krung khayo hamia bo nai tongmani bagai bono asuk ke ang baikna ya habai marka angke bin dara bini sung ok kaisa sang ni per Tripura acha nini munai o jagawa kaham kan sobai kada jagawa Bangalore ni sini Tripura People Foundation rok saktar mani bagai tai Karbook waitia rok saktar man bagai paran borok saktar man bagai je Tripura sarok tongnai rok saktarai subamani bagai Bangalore te Tripura sobai ga ke waise bana nogo tabuk sobai ka kwthui no sobai ka 8:50 sobai ka acha okay একটা দিবারে দুইটারে বাজে ব্রক যে কষ্ট খাইমানি সো কষ্ট ন উ চুমনসে
khasongba tumai mani nuhugui jini je poribar saya na su poribar saya gei su poribar saya bisinga brok hambai no khaika su rugi tanani bagai brok kaya jaga pung karkha kwthui sopai mani jora dirga kwthui sopai ka gam kreng khai sopai ka andoni asibar khai